Ada banyak manfaat puasa bagi kesehatan yang bisa kita dapatkan. Salah satunya dirasakan oleh orang-orang yang memiliki gangguan paru-paru. Berikut manfaat puasa bagi penderita gangguan paru-paru diantaranya membantu meningkatkan kapasitas paru-paru, mencegah infeksi paru-paru, membantu membersihkan sel-sel yang rusak, mengurangi kelebihan lemak, dan membantu mengurangi kebiasaan merokok. Segera atasi bronkitis Anda sebelum terlambat. Gunakan paket Detopar dan Pipecha dari Denatur yang berkhasiat untuk membantu meringankan gangguan pada paru-paru. Detopar dan Pipecha merupakan produk herbal yang banyak direkomendasikan masyarakat yang sudah sembuh dari bronkitis. Detopar dan Pipecha telah terdaftar di Badan POM sehingga aman untuk dikonsumsi. Detopar dan Pipecha juga sudah terdaftar di Halal MUI sehingga terjamin kandungan bahannya. Yuk pesan sekarang juga dan dapatkan promo menarik lainnya khusus hari ini.